Aku pendek, karena aku bersihkan dulu teh. Satu kilo tenta. Manis. Kita kurang jauh teh perlu. Iya. Sabar aku mikir nata. Masuk, masuk. Sekali lagi. Nah, aduh, kati ko, pelengkok miti. Oh, bele. Kita ada le rampanan le. Daripada. Woi, bro. Itu tolong dulu aku ini dulu. Yo, tolong bilang ada. Syuting te so apa? Tepombuan na lah.